Wamba ze kweli, wambe za kiri, nane za tsukiri. Ngarambiao, wandru ikao wanikiwa wana santimu, walapvize e masudjaa wahe Komori. Na mimi kaka mboka nyi nde masudjaa, lazima nimwangalieni mwambe ka kweli nyi nde masudjaa. Esa ngamdjilisao, esa ngamdjivazao, esa ngamdjibaliao, esa ngamtsulinda muhulo ani yezi, sha nde ze nvu zahanyu. Haizo, owahibao, ngwandzo wadeye, owalo haki. Leo, ze ndrongoo zinu ngazitambwitswa shahurwa. Sha narike mamakini ridjuwe ndrongoo kaya ula na shitswa shahurwa Azali no wandru wahahe. Esa wao ndo warenga mali ya sirikali wadabonya wo sha tsi ndanyi watukufu. Mala haki, mafanya haki, mahima ha haki. Sisi, wanantsi wa Komori, hama ndaye, ngarandzao rinikiwa ze haki zahatru, hauka karidjadjo waswili pvanu, enge rika uvoti. Hauka enge karivoti, karidjadjo shangaziwa rikiri, hauka karidjadjo hulwa rikiri. Izo nde zatsongeza leo walo wahara. Hauka kazina uparo mkinishi haziredjei pvanu zilio. Ne diaspora mahala zingara, mpaka mpakani, ye mibadiliho, yandisa, ye mahala raibali ya pvanu mpaka iwaswili wanantsi. Na si karina uredjei dingoni, hauka nde maesha ya maudu ya entsi yahatru no wana hatru. Kwezi diaspora nyi tukufu. Narelewe ukaya, ye président Mbushini, ye président Mfarantsa, na ne président waheze ntsi pia, ma président waheze ntsi pia. Kwatsuhandza wadungane na mdru tsuo. Kwatsuhandza wamwone harumwa ze ntsi zahao. Sha ngutsono pvirandza djelehe. Badi mdru kamtwaharifu nge mdru hatsengelea trengweni. Aka mumdjuwao ye mdru uwo. Ngeshiya ndrondrondro. E mdru wazingarwani pvatsa pvatsa ngutsotsaha yende ni mahala. Kapvatsi mdru wandzo mmone. Hawendo tsengelea mdru kutsodjivura. Haizo, ngamdjo pare mwanama Kadri, yadje pvanu, yafanye discours officiel yahatru, yawenesa le fundo ikao, tsandiso lipvepvele ya mbapvi pvanu, mdjo lenesa ha uradji, ha luha ya kifarantsa, hauka ye message inu, ngaripvesha wadjau, ze nation zontsi pia, hususwan le raisi Mfarantsa, no Wafarantsa. Kadri. Mwanama Kadri, karibu. Mes chers frères et sœurs, assalamu wa rahma. Appel au boycott d'Azali Assoumani et de son État paria. À Monsieur Macron, président de la République de France, berceau des droits de l'homme, à tous les chefs d'État démocratiques, à toutes les organisations internationales, garants de droit international, à vous, citoyens du monde, ensemble avec le peuple comorien, disons non au régime paria du dictateur Azali Assoumani. Ce putschiste, invétéré sans foi ni loi, qui a mis les Comores dans un état chaotique sans précédent, mérite un boycott général. Arrêtez la main du bourreau. Trop, c'est trop. N'ayant pas été satisfait de son œuvre calamiteuse durant son pouvoir putschiste de 5 ans, depuis sa fausse élection du mois de mars, cet apprenti machiavéliste a rusé tout le monde pour revenir au pouvoir afin de terminer son travail macabre. Jugez-en. Il freine l'organisation de fausses assises destinées à faire croire à l'opinion internationale que le peuple comorien veut changer la constitution née des accords de Fomboni instaurant la tournante qui, malgré ses imperfections, a permis de stopper le séparatisme. En réalité, et force de constater, l'objectif de ces assises était d'asseoir son système de dictature. Des assises pour asseoir son pouvoir. Pour cela, ce petit dictateur, sans scrupules et sans vergogne, avide de pouvoir et d'argent, a amputé tous les contre-pouvoirs pour faire de la Constitution une coquille vide, juste un habit à sa taille pour mieux travestir sa vraie nature de tyran. La fin justifie les moyens. Ce potentat met le pays en couperet et pose un chapeau de plomb sur le peuple. Intimidation, interdiction de manifester, emprisonnement et assassinat sont l'alpha et l'oméga de sa politique. La situation est sous contrôle. En d'autres termes, circulez s'il n'y a rien à voir. Et dans le même temps, les otages se font sortir de ces geôliers inhumains pour se faire assassiner à Kandani. Aïbou ! Plus le mensonge est gros, plus il est crédible. Le putschiste a fait sien ces adages d'Adolf Hitler. Il organise une vraie fausse élection présidentielle sans véritable candidat, car tout enfermé, des urnes bourrées, des fausses listes et cartes de vote. Pire encore, pourquoi Azali, vous vous êtes donné tant de mal ? Comme si vos intentions grossières n'étaient pas perceptibles. Vous avez cru pouvoir berner les États et l'opinion internationale. Peine perdue. Monsieur le tyran, c'est ridicule, car personne n'est dupe. Aujourd'hui, vous êtes infréquentable. Votre statut, c'est persona non grata. Un paria. Oui, véritable paria. À l'exemple, le président malgache a préféré boycotter votre investivole et n'a pas voulu non plus de votre présence malsaine lors de la fête d'indépendance de son pays. En effet, éviter un soi-disant président qui ne respecte pas son pays et son peuple pour une fête d'indépendance aurait été pour le moins une aberration diplomatique et un acte inamical à notre égard. Il a eu raison. Nous, peuple comorien, sommes reconnaissants de l'attitude du président du peuple ami de Madagascar. C'est pourquoi nous demandons de façon solennelle à la France et au président Macron de suivre l'exemple de son homologue malgache. Monsieur le Président, ne pas recevoir ce putschiste, usurpateur de pouvoir qui tyrannise et piétine le peuple comorien est un acte honorable et un hommage mérité de la France, pays de droits de l'homme, à l'égard de tous les Comoriens, qu'ils soient binationaux ou pas. Vous savez, Monsieur le Président, mieux que quiconque, tous les dimanches, la diaspora comorienne manifeste à la place de la République, à Paris, à Marseille, Nice, Lyon et ailleurs pour réclamer l'état de droit. Sachez que nous méritons aussi, comme tous les autres peuples, le droit de manifester librement dans notre pays. Une rumeur circule de façon insistante ces derniers temps de la présence de ce paria d'Azali à la cérémonie du 14 juillet à Paris. La présence de ce tyran serait malvenue et inappropriée, une tache immonde, un contresens, une insulte à l'histoire. Nous saluons le travail exemplaire de la commission de l'ONU qui s'est rendue du 11 au 17 aux Comores malgré les obstructions et les entraves de toute nature que le régime paria d'Azali leur a réservées. Les membres de cette commission ayant constaté l'impossibilité de mener à bien leur mission, voire les prisonniers, par exemple, étaient obligés de partir, se faisait, ce régime paria apporte la preuve la plus éloquente de ce forfait. Suite à cela, nous demandons à l'ONU de tirer toutes les conséquences de ce qui s'est passé et prendre les mesures prévues par la charte de l'organisation à l'égard des membres qui en contrevient de façon brutale et sans considération. Il en va de son rôle, de sa respectabilité et de son efficacité. Dans le cas contraire, ces dictatures continueront leurs œuvres funestes et l'ONU serait inopérante. Citoyens du monde, d'Alger, de Khartoum ou d'ailleurs, tout unis pour la fin des dictatures et pour l'état de droit. Chère diaspora, nous nous sommes levés pour mener un combat juste et légitime pour nos droits, nos libertés, pour notre pays et l'avenir de nos enfants. La résistance dans la durée de ce mouvement est déjà une belle victoire arrachée à ce régime paria. Mobilisons-nous et appelons. Mobilisons-nous et appelons aux citoyens du monde, les dirigeants et les organisations internationales de partager notre combat. La victoire est à portée de main. Je vous en remercie. Marahaba, e muhimu yahe hutuba yafanywa pvanu ha lugha ya kifarantsa, relewa ndrongoo kaye président Mbushini, hamba tsi djau. Kana uka ntsi nde na mndru ikao katsustehi yentsi yahe, katsustehi umati wahe. Ngarambiao Macron, ikao nde président he ntsi inu, ntsi yahe ze droit, ntsi yahe ufahari, ikao ngasi hunu haina mfumbili, rimanifesteo, ngarimwambia uka yatsi recevoir Azali, hauka ye ketsudungana neze principes zahe ntsi ya kifarantsa. Ketsudungana no wandzani wahatru ne Mfarantsa. Ketsudungana ne mishirikiano ya kweli yahe Komori ne Farantsa. Na ye ngudjo rendre service ye Farantsa, ika kadja mrecevoir hunu. Macron, narishiliye, hauka si ngafanyao hazi harumwa ntsi inu, ngapvo makomori wa Farantsa, ngasina mshirikiano wahatru. Sisi karitsina mshirikiano na raisi, ikao katsustehi rangu ye masitoyen wahe. Haizo naishiliye masitoyen, makomori walo na zinationalité za kifarantsa tsena. Walo Marseille, walo harumwa ntsi inu yontsi pia hata La Réunion. Ngarambiao, e maprésident ze ntsi za saya, wadungo mfano uwo, haukaya Azali tsi président, wo mndru ahiba voti. Aibu. Nasi mahala rahuzingara, rihuzingara paka ngwahontsi ya yezi wayihiba, ikentsi ha kweli, ha haki, ha voti za kweli. Nasi ngarambiao wandru ikao wakiri karibu o magouverneurs, o magouvernantes. O magouvernantes, sisi tsi magouverneur wa ntsi. Gouverneur yo votewa ni ntsi, sha kenikiwa djau, wo mndru hantsi harumwa l'hôtel. Ngarambiao wandru ikao leo ngwadjirumao. Wehenda ho présidence, tso président. Wendo wamba ukaya, ngarupveshela marahaba wafunguwa wandru. Na utsaha radhi pvo wariuwa. Na utsaha radhi pvo ratsuka ulala. Ratsuka na hata mshana. Nkaudja rutsahe radhi kwezi. Nkaudja rutsahe radhi wa mndru uriuwo. Ayi wadiwaza ka mkomori, woyi mndru ikao kadja paro ka mrumwa. Mkomori, woyi mwana wa halali. Haizo ngamwambio wadjomba hangu wa Moroni. Amwambio ndrongoo. Uka Baruani kadja zulu. Wala karina uhulo ha enveloppe. O wakahenda watsahe radhi o Azali, kwadjaka henda hasi, sha wakahenda ha ndrongoo zirwa djina, andazi. Na waeshelezi za ukaya juzi, rawambia uka, ene mwende mwamwone ya mfunguwe, karitsuhenda. Amdjadje leo, aisha mbihani ho hindri. Lazima ritsabazize ndrongoo zinu wandru wadjuwe ndrongoo ka sisi, karina uhulo, hauka si karihuliha, si mawatwani. Ngarambiao tsena ze famille ikao, ngwaono wandru harumwa ze prison, uka karina uziya ze, hauka wandru wakodja fanya itrendwa yenga idzima. Kapvatsi mndru yapvafanywa itrendwa, ya hukumlwa. Mimi rangu tsiyondza ndjiyo uka, eba nono wafungu. Lazima rwafunga rudjuwe mana kaurifunga bure. Lazima dossier ibulwa. Hauka mndru afunga mndru bure, wambuhoza haki zahe. Haizo ngarambiao Azali atsifikiri uka ngudjo ka ulala si uhe ka ze ndrongoo zindzi ka za pvahanu. Ngaridjo mdunga hata paka ngulipvo ze deti ikao hadhulumu wandru, hafumu wandru, hauwa wandru. Ze ndrongoo zo pia nge lazimu yazi assumer, yadjuwe ka nge responsable wahazo. Haizo o wandru ikao wazulu, ne usiku wo ngodjo hudja, ne usiku haina mndru ngudjo ka urenga ze dhwamana zahahe. Nyinyi Wakomori watukufu mlo hunu. Na mwelewe ndrongoo ke bwana inu, karitsulinda mhori, karitsulinda gradi, karitsutsaha yezi, sha ngarandzo ntsi yahatru yende ndro. Isho nde sharimisa pvanu. Na mwelewe ndrongoo, uka wanashe hangu, walapviziwao, wadzadze hangu, walapviziwao ha ufahari, na mkubali mlapviziwa ha ufahari wahanyu, ha ukaka mkao mlapviziwa na ndrongoo zindro djina, iyo ndo wakati nadjiona haya. Karitsuona haya ho ushujaa wahanyu. Na wenesa uka Azali ngapvo wandru kawafungu bure. Wandru wao lazima riwafumbwe pvanu. Hayizo mdjo para ye mwanamshe hangu Yusuf, Amina Yusuf, Sonia Yusuf, samahani, mwanamshe hangu Sonia Yusuf, yadje yasome liste yahe wandru ikao Azali ngwadhulumu. Ah non, mais quand t'es arrivé, c'est la pluie, donc je me suis dit, je commence avec la plaisir. Yemadji yadja, général Mugizo, nadjuwa ka sisi karitsulinda ye sirikali warinike mapesa, wafanye ze manifestation zinu, sha ndo wana madjiruza wanu, wanikao. Hayizo, nadjuwa kilo, yemadji yao. Namsaidie mouvement, wahat. Namsaidie mouvement, wahat. Eli wandru watsengele hunu rifungele tengwe, wandru watsengele. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Je présente la liste des prisonniers politiques qui se sont incarcérés par Bouazizi. Il y a Monsieur Mahmoud Ali Soilihi Mamadou, Monsieur Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Monsieur Monsieur Nourdine Bourhane. Monsieur Docteur Salami Abdou. Monsieur Mohamed Bacar Dossar. Monsieur Iklilou Zouaminou. Monsieur Saleh Assoumani. Madame Houria Hussein. Monsieur Shamsuddin Soudjaï. Monsieur Jafar Ahmed Saïd Hassan. Monsieur Saïd Ahmed Saïd Tourki Saz. Monsieur Bassar Ahmed Saïd Hassan. Monsieur El Had Ibrahim El Khalifa. Monsieur Mohamed Ali Abdallah Règne. Monsieur Ahmed Soulé Solar. Monsieur Mwinyi Baraka Saïd Soilihi. Monsieur Mohamed Soilihi Campagnard. Monsieur Djohar. Monsieur Madali. Monsieur Idi Bouana. Madame Nasra Saïd Hassan. Monsieur Mahamoud Tadjidine. Monsieur Hassan Mohamed. Monsieur Chamou Mlindassi. Monsieur Mohamed Soudi. Monsieur Abdou Sondi. Monsieur Abdou Massoulaha. Monsieur Faisal Daroussi. Et je vous présente aussi un jeune qui est incarcéré de 17 ans qui s'appelle Bilal de Oussibo. Marahaba, nawonesa ukaya ye shujaa yafungwa Usibo, ezadjiri Usibo, zo ndrongoo nkuu, haukaya wadjiri wafati wa fundi mhuu, o ushababi, wandzishiya e ahiba ye yezi, wamba ka utsuso subuti hurariya hunu. Wendo dja hunu, wahuona huono, kadja subuti yahenda harumwa ye madziho ya fundi Usibo. Haizo, ngaribeshera marahaba, o mdji wa Usibo no usudja na sirikali na twamanizo. Etsa ndrangi wa pvanu. Ewa. Basi, mtsanga dju tsena, o watwani nguo. Harumwa o mdji wa Shumoni. Harumwa ye Fumbuni. Apvo tsi ndo hale tsena ye masudja wa Ikoni wa Djudju. Tsi hale apvo ye masudja wa heze ntsi zontsi pia za heze Ngazidja ne Mwali ne Ndzuwani wadjo udjuha. Na wadjuha, wamwambia kari lemewa nawe. Enda kunde wahenda warika hambali. Ye ntsi kayitsubuta isa ilemewa nawe. Enda kwende wahenda warika hambali. Ye ntsi kayitsubuta isa ilemewa nawe. Urike hambali. Uribaushiye, enda, uribaushiye, enda, urike hambali. Sha mfikiri uka Azali ye mfuma shishiyo. Haizo, ngamtsahoni mkaribu hunu, na mwambieni uka harumwa le tengo linu, ngaridjuwa uka le djuwa ngilo kali, ngapvo ye madji, ne madji yao, ngasaidiao ze hazi rifanyao zinu, watukufu, ngapvo madji pvanu mtsikane nyora, nu ngapvo madji. Ngamtsopara e mwanama, notable Tulaib, yadje yaonese ukaya ye mwezi 6 yaho mwezi wa juillet, Montreuil, ngapvo manifestation nkuu idjo ufanywa apvo, ngudjo djazene se pvanu ha uradji. Nana wandru ikao leo wahadalwa ni shetwani, wahadalwa ni Ibilisa, ngwandzo watre balbala. Ngasi ngarwambia uka le balbala lahao ngadjo waredjei. Hauka Wakomori wa kweli ngwao hunu, ngwao Marseille, ngwao Lyon, ngwao Nice, ngwao Genève, ngwao Dakar, ngwao Komori. Mwanama Tulaib. Là, on revient à YouTube, wow. Non, non. Je filme direct. Namkaribu mtengele. Kapvatsi drapeau ya wandru wa mnikatia. Drapeau. Namumtie drapeau yapvo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Vous êtes algérienne ? بسم الله الرحمن الرحيم. Et toi ? Oui, oui, oui. Et toi ? Kwezi watukufu, et toi ? Mashujaa. Ah, international aussi. Wajamalifu wavulana. Wakamilifu mabedja. Tengwe djitukufu mwatsanganyiha pvanu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum salam. Anani karina urantsi utekeleza ze shukra zahatru. Haukaya wandru watukufu wa Madani, lazima rewasuli harimwa ze wadjihi zahanyu, rionese ze shukra, neze djitihadi zahanyu, neze biswara zahanyu, ikao ngamzonesao harumwa yentsi yahanyu. He baraka Mngu na mtrumwa Mngu, ne haki ya Mnyezi Mngu, ze nvu zahatru kazina hwenda bure. Inshallah. Ze nvu zahatru kazina hwenda bure. Nami ngamdjo mweshelezani hadisi. Ikao ye hadisi yo ngiyo muhimu. Harumwa mbwana hama nda inu bo wavulana, pvaha ndrongoo ndraru. Pvaha hufa, pvaha hufungwa, pvaha hufuzu. Izo nde ze ndrongoo ndraru za mvulana, eka nge harumwa mbwana. Apvo nge ngamuamini Mnyezi Mngu ukaya ngamdjo ufuzu, ngamdjo ufuzu. Hauka nganyi harumwa haki, na haki yo ubaki haki. Na wallahi Mnyezi Mngu kadja paro dhulumu mwanadamu yake yaye. Kwezi watukufu, wendji harumwa si ngwadjuzisao, engasi pvanu hata tsundayi. Eka tsi nyura irandrandra, urambao ngudjo enda Tatro. Insha Allahu, ngasina usiku, ridjo ulendza nkundrwe, na muamini, huka Azali, nguridhulumu, Mngu ngudjo mdhulumu, ngudjo mtowa, ha muda mfupvi. Ngasi pvanu ngarimwambioni wanama, ngamnikoni waswiya, nimwoneseni ye namna mvulana. Ze mbwana zinu rizimiliya, surtout mndru hama ndami, ngamuamini uka Azali ngaridjo humtowa, hau ngudjo ritowa, eka tsi ni hata tsishindiha, ngebidi nende naone Azali, yanipve ho poto, dja asule, bwana mna Mungu. Sha wallahi, eka ndjo ukana mmo, Azali yakena mmo, yarende entsi yahatru, yitreya, hama pvala, ngopvani, hahenya. Ngamumwambio Azali, hukaya, no wandru watso udjuwa, ye namna ya ungwana, ne namna uvulana, nami ngamwambio, o wanama, mabani hangu, warengo djuba wepvaya, no wanama, mabani hangu, warengo costume wepvaya, walo Ulaya, wafanyo hazi, hau walipvwa oremi. Wasubuti wado hulwa, hasa ero, ho ungwana hatru, yentsi hatru yangamiye. Apvo nge wanadamu hama ndawo, eka ngasi ndasi nawo, wapvae ze djuba, eka ngasi ndasi nawo, wapvae ze costume, wo hamba wana wanadamu. Zila zinyama, hauka inyama, nde utsudjuwa ungwana, nde utsudjuwa zirisao, nde utsudjuwa zikisao. Nasi ngariwatoreyao, na tsena ngariwarambuwao, ha mdzima, ha mdzima, ngaridjo wadénoncer usiku tengweni. Hauka si wasa, karidjana urudi, ngaridjo ufa, sho wana hatru wadjo kaongwana. Kwezi watukufu wahe masiwa. Wadjamalifu ikao ndo muamini ze mbwana zinu. Ngamdjo ka mbwana mada inu, haina usiku, ngapvo wananyasi, watukufu, majonere, wadjitolea, ze djitihadi zawo, neze mali zawo, wahimisa e manif yanu pvanu, heze mali zawo, neze djitihadi zawo, no wakati wahawo. Wanadamu hama ndawo, nariwashukuriye, riwahimidiye, hauka zinu zahatru ndasi nawo, no ngwazifanyao, pvotsi nawo. Basi en particulier, ye mwana Mahadji, ho mdjini Shuwani, coordinateur national, ikao yarimisa no mkontsi unu, nane adjuwahe, e mwananyasi Isa, ho mdjini Hahaya, ngariwashukuriya wa uradji, na umpeshelani marahaba, ha upande wa mwana, ne mwana Mamena, ho mdjini Usivo ya Itana. Kwezi watukufu, tsikandza nimwambiyeni ukaya, ngambeho risala, ba ye hutuba yamba ukaya, من بلدنا هذا خاصة. Ngamshukuriyo watukufu wahe kapitali ikao nde yanizaya yaho mdji wa Fumbuni. Wa utukufu wanikao, wa utukufu wanikao, wa utukufu wanikao Komori kamili. Na nde manif wayafanya harimia na bela watsushinda wawaziya. Ngamwashukuriyo ha uradji na upandamana na mwambiya dua ndjema uka uhuru na kazi, nwakazane, bazilingana nao, zo zabani yao, hauka iyo nde kapitali ya handani yahe Komori, kwambo Ngazidja. Ngamshukuriyo ne kapitali yahatru ya Msafumu, ho mdjini Ntsudjini. Ngamshukuriyo mabedja yahatru yo mdjini Mbeni Sururi. Mbeni Sururi. Mbeni Sururi. Ikao wawo haina mbwana hama nde zinu, wa utrende, wakado Imamu Shafiu wazitrendeya. Ngamwashukuru ha uradji Mbeni Sururi. Ngamshukuriyo mdji wahangu, ikao mdji mtukufu, wo mdjini Tini mwa Shongo, wa Nzali Abdu Swaifu. Ze mbwana mwazifanya, wo mwana mme Abdu Swaifu, ngudjo fanya enanyi, hau ngudjo henda enanyi, mtsimbe dingo, ba Azali ngudjo ena Abdu Swaifu, na iyo animal politique. Yo upvira pvontsi, ipviri pvo hari, ipviri pvo dju, atsi bahi, wo mwana nde ntsenkavu, haka hala Mbadjini, ya Hashimu na wa Munga. Ema nge kwezi watukufu, ngamtabiho no mdji mtukufu wa Male. Tsikoza, hauka mongoni mwe masudja yahatru. Hauka zanu kumazifanya bo wa Male. Kazidjalingana nanyi, kazidjalingana ne Mbadjini, na ndo ukaya, mdorenga tapi, mwa hali ya Azali. Allah. Aibu, aibu bo wa Male. Nami ngamdjo ukaya, mongoni mwe midji, mawatwaniya, midji ya mbwana, yahe Mbadjini. Mbewa, thumma mbewa, tsena mbewa. Nami ngamredjeyi ya mada. Raha nedjaka hombani ha mdzadze hangu. Wakoza affaires étrangères, hata leo, hata leo, uriteza osi wa Mbadjini. Uteza ozile, wotsi bani yaho, wa mada. Ukantsi, hoza affaires étrangères. Hata leo, wekuna mdru, wekuna djosi, kudjadjo ndo subuti, wesa Mbadjini yahatru, wamba n'importe quoi, bo Hamada, bo Hamada, bo Hamada, fahamu, ba Mbadjini kapvana mfana, Mbadjini kapvana mdjahazi, Mbadjini kapvana mdru wa nyungu, ekana wandzo ndorwa za nyungu, za Azali, mrutsi bani yaho makama, mrutsi bani yaho mila, mrutsi bani yaho mzalishano, bahi ngodjo ona. Wama tazari zile, ba docteur zile usibani yao. Wasi mdru walingana naye. Basi ndo djweso wambao. Ngamredjeyi watukufu. Niredjeyi ye mwanama, zuki wangu, Azihadi. Ikao ngo mdjini Lyon. Zanu ngo wazamba, tsizishiya, bo Azihadi zuki wangu, ho mdjini Mbale. Apvo ezo wafanya, utsofanya kizo Mbale wafanya Komori. Karidja hupvagamba, karitsuhunika bambu. Haukaya, leo yinu, haina mwanadamu watwaniya, haina mwanadamu watwaniya, ye usholo wanahe, haye sholo wadjuhu wahe, haye shelezi tsana zahe. Ye Komori, si rilo pvanu, karitsutsaha uministri. Eka ngapvo wandru walona na mathématiques, na wana calcul, sisi wavulana, ngaritsaho rilibère ye Komori. Eka Komori rilibère, na pvatso djamwi, sha msoleka kaira na Azali. Hawike pvanu rishandji page, leo. Amenge kwezi watukufu. Pvapvulwa bandidera kayi, ibala wana robo hudja hunu. Ala kulla hali, mungwana ulo Komori, katsufa sa ero, fadhali ka mungwana ulo Ulaya. Ufanyo hazi, au hundro reni. Ni mabali hatru, mdjidegizeu, mvawe mabwibwiyi, mfanya ka karitsu mrambuwani. Ngani mkontroleni de loin et de près. Rangu Misirini, rangu Mabangweni, ngammononi, ngamumrambuoni, ngamdjo uhada watso humdjuwani. Sha si ridjulanao, ndjadjo kamhuambwa, ndjadjo kamhuambwa, enge ntsudjwa zemfi, enge ntsudjwa zemfi, ze qualité zahazo, zilo baharini, na mhuambwa, na mhuafi, wo nde udjo bahari. Kwezi watukufu. Ntsina zindji za hamba, tsodo ukaya le 6 juillet. Ye mwezi 6, ikao ndo rarenga ye indépendance yahatru. Ye masudjaa, ye maona haya, wo wavulana wahe diaspora, na mwishiye ndro. Ye masudjaa, mawatwaniya, maona haya, ikao wandzo wabadili ntsi, wamparani ha windji. Wamparani ha windji, ho la mairie ya Montreuil. Ridje rifete pvadzima, rifikiri pvadzima, rione namna ndzima. Wo mri unu riusise pvontsi, ba usheleha, sha ubaki hosa pvontsi hawo. Apvo nge ngamdjo kambwana hamada zinu, bo mawatwaniya, bo masudjaa, bo mabedja, zo utsaha nvuu, na zo utsaha mali. Zo utsaha fikira, zo utsaha ustaarabu. Basi leo tsikandza nimwambiyeni ukaya, haina mdzima harumwa si kutsoruzisa, ye pvanu hata ntsu nayi, ye nyungu yinu, ngetsaho nyungu, ngetsaho nkuni, ngetsaho nazi, ngetsaho shingo, ngetsaho putu, ritsanganye, ritso nyunguni. Ezi kezi yo zipvihwa, zidjwa uliha, zidjibe. Azali ngudjo sa pvontsi. Ngamumikoni twama. Ngaritsaho haina mdzima harumwanyu yake ho la mairie ya Montreuil le 6 eka Mngu apvendze. Emba ni ngasina conférence. Ikao ye conférence iyo, ngasina 22 médias internationaux. Ikao mi mongoni wandru wakausinya ye contrat ho cité Nations Unies yo Élysée, ili wadje warishiliye. Ngamrudini nimredjeyeni ukaya, ema conservateur wapvehwa Komori, wende waone ze prison, waone mtukufu Sambi, watsubuliwa, Aminu Saifu enda zahe, ye Union Européenne, Nations Unies, Union Africaine, wapvehe rapport aux États-Unis, yo nde mana rakubaliwa, watukufu wanu, wadje warishiliye, wamuuziseni, izo mfikiriwo, ziwaswili harumwa dunia. Pour la première fois, harumwa histoire. Kwezi watukufu, pvapvehwa wana robo hunu, ni wandru wadje waripartage, hari wafanye fête ya 6 juillet, ha faveur ya Azali. Wandru wao ngamwarambwao, haina wakati, karitsina bidi riwavumbuwe. Wotso ndo djivumbua, hauka kamna uparo wao na pvanu. Apvo nge wandru wao, ngebidi riwa double, ngebidi riwa double, ngebidi riwa double. Rike la mairie de Montreuil, rambe zahatru, twarabu, madjilisi, ubanza wa Shindzuani, ukumbi wa Shingazidja, mbiu za Shimwali, Sambe, piya ngizo yapvo, ngasi yapvo rangu midi, ngardo sterehi, rambe zoroha, rambe zorikimiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala. Alaikum salam. Marahaba, mwana Ture. Président! Tsikahandza kwezi. Wandru ikao ndo wazingara ezombo zinu, rangu wakati radisa, wadje mbapvi hunu, mwaone. DJ Atu. Atu, ikao rangu kadja paro marqué rendez-vous. Bua, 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 bua. Bua, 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 Atu. Bua. Les photos. Narimreme kosi. Kwanza nipare, Isam. Isam, mkwadi na mashababi, na watwani wa Isam, bali hunu. Nasogele hunu. Isam, narimreme kosi. Marahaba, Isam, kwa leo yetu. Tsikandza nimwambieni hadisi. Oyi nde mndru yafakuwa yezi, yafanya mazingaumbo ya assises, yadjifanyia ze élections zahe, Edjihantsi raisi, kutsuhira pvahanu pvalo wandru wayili, kutsuenda msirini, hauka enda msirini wandru ngwatawao. Kutsuenda tangani, hauka enda, amba tsiro mndru hauka tsuenda. Wonde mndru waikao, entsi yahe piya imkaushiya. Hata walo pvondze diaspora katsudjuwa ngwambia hindrini. Wonde mndru waikao leo, kwanza inise ukaya, aye diaspora, wawandru manipulao na opposition. Yaani, bwana lewe fasira yapvo. E diaspora, uhanu, tsi wandru walo harumwa parti, inu tsi parti, wala sisi, karidjatrendelwa ni mndru wa siasa, si diaspora. Sisi rihimi. Hawambia Azali uka ze ndrongoo ufanya opvo ntsi dju, izo tsi ndizo randzao. Haizo, eka ngapvo parti politique za kweli, zaka zahadalwa, na zatsuhadalwa, zadja Farantsa, zidje zishangiriye ze nkodo zinu. Heri, heri, yo heri. Nuru ala nuru. Hauka pvo waelewa ukaya nge lazima ribadili. Haizo harumwa conférence de presse yaho bo Azali wamba ka ye diaspora wao ngwa manipulao ni opposition. Sisi nde opposition yaho leo. Na wadjuwa ndrongoo uka inu opposition idjoka haina wakati djo ona ndrongoo mbi zandzo zifanywa pvo ntsi dju. Intsi opposition ya mdru, inu opposition ya twabiya. Na heni twabiya mbi ngaridjo udunga si diaspora hata zihukumlwa. Haizo ndo para mwanama Ben Ali, yadje pvanu yaenese diaspora ya ufahari ya Komori. Diaspora ifanya urongo. Diaspora ilo na fasiri. Sha tsi Azali umenyo ntsi. Mwanama Ben Ali, karibuni. Watukufu, masudjaa wa Komori, waho wa manga, he lugha ya Shikomori, hawe diaspora, haina namna ripara wa Shifarantsa, rehema na amani dju zahanyu. Zo ndziro, eka mdru hambwa yadjiswifu. Hauka tsamba nime pvanu, niswifu ye diaspora. Na pvo bila shaka, mi mwengoni mwe diaspora. Apvo wala walo hula, wadjo hona pvo rahima ridjiswifu wo, wotso hamba, ye udjo hamba. Bahi ye diaspora ya Komori, inu nde mpinga, woyi nde mdzadze ya wahe Komori ya djana. Ye diaspora ya Komori, inde twamaa ya Komori ya leo na maudu. Tsi bahi, ye diaspora ya Komori, si udjisa. Haizo, apvo haina djo subuti hahimi, hamba ngupvo uso diaspora. Yede randzi leo tsi bale ifumbo tsa shinu, na ndzori do wapara. She fumbo nda shinu mdjo shiredjesa nkado ndraru. Kadji, kadjidji, kadji yarendewa. Yo nde namna ridjo do wapara pva, haina mdru djo subuti, hari pva uso, hari lapviza. Haizo kwezi, izo piya ngizo nafasi, ngasina mezi miraru, honda mirandaru hudja. Bahi wataalamu wanu watundawe zipvirao harumwa yentsi, au harumwa communauté, watundu wahundru Komori harumwa emezi sita ya lahudja, montsi mbili Azali, montsi mbili Kiki, montsi mbili Belu. Emakati ya mwiso yanu, montsi mbili nde diaspora, montsi mbili nde diaspora, izo piya ngizo nafasi. Wa ime tafauti iliyo ndo ukaya, o wakati rado isho uka Azali, hau Kiki, hau Belu, si hwisho ukaya wauwa, si hwisho ukaya wafungu, si hwisho uka Azali hau, si hwisho uka Azali hafu. Ye tafauti iliyo indri, ndo ukaya eka hwishe diaspora ya Farantsa, ya Komori ilo Farantsa yavumbulwa, we hwisho ke diaspora wahimi, ngwadaiyo haki za mdru yafungwa. wandzo wafungwa wafungulwa. E diaspora wemi, ngwadaiyo ba voti zihibwa. E diaspora wahimi, ngwadaiyo ba ngwandzo pvwake demokrasi. E diaspora wahimi, ngwadaiyo ngwandzo pvwake haki za udjitamka na haki ya hayina ndrongoo piya. Izo tafauti mbili. Apvo ngasina le bavu lila, e maadui wahe Komori. Ngasina le bavu linu, e masudjaa mawatwaniya, wahima, wawaliliye ye Komori. Hayizo kwezi, ye hadisi yahe diaspora ngere ndo yamba indjo pvitsa mwezi. Tsifana nirenge kondo hondo, ili ntsike na dakika zindji, wa imma le kondo hondo, ngamina yakini ukaya ngalidjo utowa faida. Ngasi pvanu, ngasina mezi miraru. Ramba zindji zahe diaspora, tsifanya uka leo, ngamdjo amba zahe diaspora, sha ndazila silaha ikao ngasinazo, ibidi rizirumiye apvaha, ili ridjodjo uhawa unkade unu. Hauka pvanu ze kweli, pvanu risa rimbabaisa. Pvanu risa rimzungusa she diwara, ibakisha ndrongoo ndzima. Ndo wananyasi walo Komori wamnikiya mzimba pvale ga. Hayizo, ngamdjo mnikani ze silaha rilo nazo si diaspora, yabidi rizirumiye apvaha, ile la mzimba pvale, litsirenge mwezi au miraru, sha like haraka. Wa imma, yo wadjibu ronese mbapvi, ye pvanu diaspora, ila ndahupvi ngedjo ndahupvi ha dakika ndzima. Haukaya rambiwa pvanu, ukaya, e mwezi 6 idjao, ngarisherehiyo ye indépendance yahatru, ye ngamdjuao ye namna indépendance iyo yahadja. Yeka hudja he diaspora ya Komori, o wakati yaka Afrika, Tanzania, Zanzibari, ikao marehemu Abubakari Bwana Yala wa juzi, ndo wafanye molinako, baada waono wananyao ze ntsi jirani warenge uhuru, wamba, yafa bena Rusi, ngebidiyo rirenge uhuru wa Komori, wapvo ndo pvanu wakauze molinako, e Mouvement pour la Libération Nationale des Comores, o wakati yo washumpize namna yo Komori, wazalwe pasoko, runde indépendance. Apvo nge ngamonao ukaya hata mshindzi wake ufanye Komori, udja he diaspora. Apvo sisi wandru ikao, ibidi rwambe uka, epvanu wanu wedjuha ngwadjo ufanya. Redjuha ze ndrongoo zo ubadili. Zidjusa yapvo, ye diaspora, o wakati ze ntsi izo zarenga uhuru, wo ndo wakati o mbalbala wandjia, raka udja Ulaya. Wababa hatru no wadjomba hatru watrende Ulaya hunu, wakana ndrongoo ndraru. Ikao heni ula wa Komori udja hunu, haka udomba dua, ye hamba ukaya, wendo wake mmanga wenda no hudja, udjo ritowe meno tsingoni, rile rikure rirohe ndzaya, shahula na madji telele. Bahi pvo wahadja, wontsi pia wawahe midji yahatru, wontsi pia wataze pare harumwa ye midji yahatru, wawahe misihiri, wawaha ze foyer. O wakati raka urenge indépendance, selon yaheze estimation, o Wakomori waka Ulaya waka zihwi zili bahi. Leo ngarambao ngasi hisabu sa 300,000. Apvo mndru udjuzisa suala, ngasina maha 44 au 3, rirenge uhuru, rika wandru 2,000 hunu, apva ngasi 300,000. Apvo ndo ukaya fasiri ya yapvo, wala walo pvala warirumao, rilo na maha 40 naya, kwatsina warenda, na leo tsi ndapvo wadjoka urenda ndrongoo. Nge hayizo, ngapvo hau wao nkade wa nyumeni. Hayizo kwezi, pvanu sha wadanganya, ye mgangi ya unambe shetwani yaka wasubiya. Hawambia ukaya, na msasanyo wa Komori ba wala randzi hale zila nduwama wala wo kwadisa. Hadi wazoka wababa hatru wadja hunu, wazayo wanashe watru. Wawasomesa. Harumwa ezi 300,000 ya Komori rilo hunu, bahi 60% ngwaona maha 40 siha. 40% ngwaona maha 20 usiha. Wababa hatru wafanye zahao, wanu wapvaha yawo madoktori, yawo maingénieur, wawo wandru ikao wontsi pia ngwafanyao hazi harumwa za entreprise CAC 40 za Farantsa. Apvo emahutadjio yahao, tsi ndo yaho wababa hatru. Emahutadjio yahao mandrwa djina, haukaya ziroho kaya uka emali ritowa hunu enda Komori, ndrongoo za husuari 200 millions. Ze mali izo zitrundwa zihundru ukaya 80% ngazendelao harumwa mashuhuli na madziho. Izo ndizo wababa hatru wafanya. Sisi leo ngarambao walo Komori ukaya, owana hatru, bahi 99% za ze mali izo, ngazidjo henda harumwa bo entreprise, ngazidjo henda harumwa lekeza yentsi, ngazidjo henda harumwa projet za leo na maudu. Halafu ze silaha mbili rilo nazo, ikao kwadja zirambuwe nda zinu. E silaha ya mwando, ndo ukaya, kwadja rambuwa ukaya, owana hatru walo hunu au sisi rilo hunu rilo na maha mishashi, ngasina misomo ya hadju na daraja ya dju, yokaya, ngaridjo uwana hata, no mpaka entsi ifane na ntsi, izo kwadja kauzirambuwa. Eza pvili, emakati yawo ya hale, ya hema mercenaires, no wakati wa hale, bahi wo wandru 10 watsoka Moroni, waka usarifu kuyaka uzidjuwa. Leo, e teknoloji rilo nayo, hata mdzadze haho pvapvo ubu, ngo kazo ono. Wololo Beit Salam, wanyiso mkate, ngo uono. Ze silaha mbili zo kwadja kauziona ukaya, apvo apvaha, kapvatsi pvo pvira. Apvo apvaha ukade ngodjo kauha, rawandza, rakawa kwadjandza. Ngamwendo nakaza kifu, ha urongoza janibu ndraru tsa zinu. E janibu ya mwando, nde CNT. E janibu ya pvili, nde Union de l'opposition. E janibu ya raru, rangalia harumwa e journal officiel ya Farantsa, hunu Farantsa hari ngasina association 176. Salama. Ridjipanga ukaya ngebidi ridone bwa ya mwiso. Hwidone ngebidi rido dundze ze ndawo. Ngasina wandru rafikiri ukaya, randzi ze manifestation zidjao, ngaridjo do kaya na standi Gilets jaunes pour la libération des Comores, risarundjila gilets zilio harumwa zeo zili, ngarimtsahao ni nyontsi pia, mtsahe ze gilets izo. Halafu ngani paro e CNT ne Union de l'opposition. Waka voti Komori, mkana madirecteur harumwa ze bavu pia ne midji pia. Ngaritsaho mu activer ze réseaux izo pia, rundjiliye ze gilets, rizipvehe, osiku ridjoka hamba ye gwa, she midji 310 ya Komori, idjuho suku ndzima, ha gilet jaune, yambe gwa. Enogo zikazi. Ngamwendo nakazi yapvo, wa imma ntsina ukaza yapvo, ranedja vumbuwa owanashe hatru ikao waparo ufahari wa Komori, ikao waonusu butiti wamba ukaya, c'est la crème de la crème. Hauka wawo, ngwao harumwa ze entreprise nkuu zahe dunia inu, ngwadjuwao ezipvalwao, wadjitolea, ha fikira, ha tartibu, warisaidiye, wawo tsi wandru wa upvulwa sheo, hauka iyo nde twama ya Komori na maudu. Ngamwendo nakaze kifu yapvo, halafu mdjo djibu, mdru yanuzisa ndrongoo pvo nidjao hunu. Yamba epvanu ena usiku ngamtsidjo djwenda apvo mwadora lekiyo. Ngamdjo mdjibu he namna inu ha dakika ndzima kwezi. Ha shairi mkomori yaka urongowa yamba ukaya. Sha tsi djuzi soka yene ndo tangono kapvanu nyamfuwa uka mi na djibi. Eza! Eza! Bahi, haka urongowa yamba ukaya, wa mndru yazaliwa, pvo dja nyama singo, tabu waona mahalani, ohaho zo ndo furaha, koshitso na nyongo, esha ladha ndesha, bahi pvanu inu nyama ntsingo, karina uziya, hata mpaka nikaze kifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba, Mwanama Ben Ali. Hainesa ndo nuru ze faida zontsi pia zahe diaspora. Na wenesa tsena ukaya Ngaritumao maudu na upanga ye maudu. Sisi ngarandzao ye état de droit. Pvanu ngapvo wandru ikao, ewo ngwandzo wende ndahu. Ngaridjuao pvo randzo rende, neze faliki zahatru ngarizidjuao. Ngamdjo para Issam Said Mohamed, yadje yaonese état de droit. Issam. Salam alaikum. Alaikum salam. Depuis 1975, nous avons pris notre indépendance. Nous avons cherché à établir des droits de citoyens, tous autant que nous sommes, femmes, enfants, hommes. Et nous essayons toujours d'arriver à ce but. Malheureusement, dans ce parcours, nous avons croisé l'homme que voici, Azali Assoumani. Dans ce parcours, nous avons croisé celui qui nous déroute de l'état de droit. Il est là. Déjà par un putsch, puis par des mascarades électorales après ce putsch, un changement de constitution. Et un usage de la violence et des armes. Un usage de la violence et des armes à n'en plus savoir comment et par où et par qui aujourd'hui donner la légitimité de l'usage de toutes ces armes. Azali Assoumani, militaire de formation, ne pourra toujours qu'utiliser l'arme, la violence et le passage en force. C'est pour cela que je suis debout avec mes frères, avec mes sœurs, avec mes parents, avec mes amis, et ici aussi en France, pour parler de l'état de droit. Nous voulons un pays juste, pacifique, sûr, gouverné par l'état de droit, sur trois principes fondamentaux : la paix et la sécurité, les droits de l'homme et le développement. Surtout le développement, et toujours le développement. Un principe de gouvernance en vertu duquel l'ensemble des individus, des institutions et des entités publiques et privées, y compris l'État lui-même, ont à répondre de l'observation de lois promulguées publiquement, appliquées de façon identique pour tous et administrées de manière indépendante et compatible avec les règles et normes internationales en matière de droits de l'homme. Hélas, c'est pas ce que nous voyons aujourd'hui aux Comores. Il implique d'autre part des mesures propres à assurer le respect des principes de la primauté du droit, de l'égalité devant la loi, de la responsabilité au regard de la loi, de l'équité dans l'application de cette loi et de la séparation des pouvoirs, qui sont les pouvoirs législatif, exécutif et judiciaire. Nous avons aussi de la participation à la prise de décision. Un seul homme ne peut pas prendre de décision pour toute une nation. Il faut consulter. La démocratie est importante. De la sécurité juridique. Nous constatons qu'aujourd'hui, l'appareil juridique est endommagé. L'appareil juridique ne nous défend pas. Il défend les intérêts de personnes comme Azali Assoumani. Nous continuons dans l'état de droit. L'état de droit doit refuser l'arbitraire. L'état de droit doit demander la transparence des procédures et des processus législatifs. Et quand je parle de processus législatif, on parle des élections. Que s'est-il passé le 24 mars ? Nous ne comprenons pas. Mais ce monsieur est arrivé au pouvoir, monsieur Azali Assoumani. La Déclaration universelle des droits de l'homme de 1948 accorde également une place centrale à l'état de droit, lorsqu'elle souligne qu'il est essentiel que les droits de l'homme soient protégés par un régime de droit pour que l'homme ne soit pas contraint en suprême recours à la révolte contre la tyrannie et l'oppression. Cet homme qui est là exerce ce genre de système, la tyrannie et l'oppression. Toutes les personnes, institutions et entités publiques ou privées, y compris l'État lui-même, sont tenues de respecter les lois justes et équitables et ont droit sans distinction à l'égale protection de la loi. Je vous demande si aujourd'hui il y a une équité aux yeux de la loi. Certains sont privilégiés, certains ont des contacts, certains ont des passe-droits, certains ont des pots-de-vin. Je vais citer les particularités de cet état de droit. Il y a tout d'abord la hiérarchie des normes établies dans le système juridique du droit. Nous avons la Constitution, le bloc de constitutionnalité. Nous avons les conventions, tout ce qui est traité, conventions internationales, droit communautaire. Nous sommes en France, nous avons le droit de manifester pour ce qui se passe au pays, par convention des droits que nous avons en France et que nous donne l'État français. Donc, nous avons droit de manifester. Nous avons droit, nous, la diaspora, de dire que nous ne sommes pas d'accord sur ce qui se passe aux Comores actuellement. Nous continuons dans les particularités de la hiérarchie des normes. Le bloc légalité. Toute légalité, toute législation, les lois organiques, ordonnances, règlements autonomes, mais qui ne sont pas déclarés par une seule personne. On est d'accord ? Les blocs généraux de droit qui sont appliqués par tous les professionnels en matière de droit, qu'ils soient juristes, avocats et tous ceux qui travaillent à la justice. Ensuite, les blocs réglementaires, décrets, arrêtés et tout ce qui aurait ressort à réglementer le citoyen dans son quotidien. Ce monsieur sort des décrets à toutes ses intentions. Il a des décrets. Il a des décrets pour faire passer tout ce qu'il a envie de faire. Nous ne sommes pas d'accord. Et enfin, le bloc contractuel des actes administratifs. Cet homme et toute son administration se doivent nous rendre des comptes. Ils doivent nous rendre des comptes. Ils doivent nous respecter. Car normalement, si c'est une démocratie qui aurait choisi cet homme, il nous aurait respectés. Il aurait respecté le peuple qui l'a choisi. Ensuite, nous arrivons à la séparation des pouvoirs, le principe d'égalité entre gouvernants et gouvernés. Nous parlons de la corruption par là. Ceux qui sont gouvernants veulent appliquer une supériorité sur ceux qui sont gouvernés, c'est-à-dire la population. Ceux qui sont gouvernants se voient octroyer des privilèges et laisser des miettes à la population. Nous ne sommes pas d'accord. Ceux qui sont dans l'appareil de la gouvernance, nous vous demandons de penser que vous avez des frères, des sœurs et des familles, des amis qui ont besoin d'être écoutés. Enfin, nous avons aussi la soumission de l'État à un contrôle. L'État n'est pas contrôlé. Il n'y a pas de contre-pouvoir. Cet homme a le pouvoir de décider. Il n'y a pas de contre-pouvoir. Ici en France, il existe des contre-pouvoirs dans la loi. Par exemple, le Sénat peut demander à un président de rendre des comptes. Il n'existe pas de contre-pouvoir face à la gouvernance aux Comores. Demandez-vous pourquoi aujourd'hui il est capable de faire ce qu'il a envie de faire. Tout n'est pas de dire Azali dégage. Nous voulons un état de droit. Nous voulons que nous soyons respectés en tant que citoyens aux Comores. Ensuite, il y a le repos sur une indépendance de la justice. La justice n'est pas indépendante. La justice est manipulée. Des affaires de justice qui aujourd'hui nous emmènent ici pour défendre le droit de prisonniers politiques et de prisonniers citoyens de la société civile qui aujourd'hui ne sont pas encore jugés et sont dans des conditions inadmissibles dans les prisons. Du coup, l'état de droit est notre combat. Toute personne qui arriverait au pouvoir aux Comores se doit de penser à l'état de droit. Nous combattons pour ça, nous combattons pour la démocratie, nous combattons pour les droits de l'homme. Nous cherchons à retrouver un équilibre en tant que citoyen, car cet homme-là est aussi un citoyen. Et s'il se rappelle qu'il est citoyen, il devrait se rappeler que nous-mêmes, citoyens, nous voulons nos droits, comme lui, il a eu le droit d'arriver quelque part, mais on ne sait où, car ce n'est pas le président. Merci. Au revoir. Bravo ! Vive l'état de droit ! Oui ! Vive les libertés ! Ah oui ! Azali ne comprend pas apparemment ce langage, mais j'espère les autres qui vont venir auront compris. C'est toute la leçon politique que nous tirons aujourd'hui, depuis l'indépendance jusqu'à aujourd'hui. C'est la pratique des institutions, l'équilibre des institutions, une vraie constitution. Hayizo, watukufu, ngamdjo pare mwanama. Ikao hayina usiku ngudjo pvanu, hayina mfumbili ngudjo pvanu, yesi usema shisho hatru sha haurambia mafundo ya akili. E mwanama Omar El Amin, na karibu hunu, oyi ndo wekao ngwandziho shingazidja sha kihale, shilo na fasiri. Tsidjwandza mumreme koti. Mwanama Omar, tafadhali. Marahaba mendji. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hama nde namna ikao ndo zambwa pvanu, hayina mfumbili ngamdjo pvanu hahamba makalima ikao bo se wendji kwatsushindo elewa, amma ikao wandru wakantsi wayafikiri ngwaelewao. Ngapvo wandru ikao ngwambao ukaya zinu za nyumeni, enge leo tsifanya kusudi nimwambieni makalima ikao tsiyandziha hale, raha Azali yedja waswili harumwa yezi, ko yadjwamba ukaya dje yafanye zo ikao ndo yafanya, yandzo yabaki pvanu hata hale, amma ye makalima tsiyabadilisha mbapvi ho mwisoni, ili yadungane ne maukifu ikao ndo yarihimisa pvanu. Enge ngamwambo. Udjo yarwaya kamba halemewa na mdzofuzi. Yaani yo nde unwani yahe makalima ya leo. Tsina hufa be shwatifu ngamdjo baki hayi. Ngamdjo baki mayindzo yaheni mtswayi. Watsovu mavuma na nyiso za uyi. Wenyi shindo shopanga maesha mayi. Ndjema zahao nde saya yo tsaguzi, wedja wemi ne mastehi mendji yo hadazi. Hata watsungulwa wadaza waruwazi. Yezi wanikiwa wahawa zimbi wadjezi. Watsovu leo wapvenuha na miyo miyi, ngwalao esha hatru norona nayi. Tsi mwananya mndru yapvenwa uadui, na remwa bwe ha unazi sha tsi djwayi. Mkomori la mhadi ngohi upare mayizi, tsi hadalwa ni mwambo wa watetezi. Neka zipasa engena watihe mwazi, mndrenda nayi yapare toba yalishe upuuzi. Pvanu karidjaombe yarienshiwa nayi, na wandru wadjiwe landro werona nayi. Ngambe narendwa zokaya shitatwayi, neka nduhuze tsi mbwandaze amba tsoyi. Nduhuze nde yarikubali wohima yarifayi, tsi nde yambwa mwinyi daho kumbe kikwiyi. Tsi nde wola nyama yarilise pwapwayi, enge haki yahaho hima ha mvuyu widayi. Hewe, ye leo itsikeje djana na juzi, ye sha hatru shibaki shahe mpezi ufakuzi, ba uwo ndo mpotezo wahe maudu yaho ulezi. Enge waungwana mtsambe mlemewa na mdzofuzi, nanyi mfusu ntsambu ngazidjo uwanga zidje beyi. Rizile na gozi djema rizuze ha undro rilawe unayi. Gozi bi! Owandza rienshi nayi wazione na ohayi, wandzo yarilaze dongo nione remkaza ntswayi. Wassalamu alaikum. Ngapvo mdjuzeni ukaya makaulu yakauroha pvanu. Rangu wakati mwananyasi woyi yatsengelea harumwa le tengwe, wendji harumwa sisi, mndru kudjifikiri wakati mwindji, hususwan harumwa ula ubinadamu, neze dhwamana za haina mndru. Ngaridjo ufanya eze texte zinu zi imprimewa. Zi imprimewa haina mndru yashinde yaziparise, hauka omndru shinda fikiri ze ndrongoo yamba pvanu, yo ndziro mbapvi, harumwa sisi ratsuwa wakili ndji ya madeya. Haizo kwezi, ngamdjo ye mwanama, ustadh, ikao tsi no tsoka ye fundi sha ye watwani, rangu ze bwana zinu zandisa, hahimi, hauharaya, hahimi kisudjai, hahimi mbizi tsirendwa ye ntsi yahe. Amparo watwani ya mdzima dje pvanu, fundi watru. Ikao nge pvanu rangu mwando heze bwana zinu, mengoni mwa wandru ikao madhwamana waheze ndrongoo zinu yadje, yarenge ze mikro zinu, yainese ze fikira zahe, uhusiana nezi ya shifudjari, ya kidhwalimu, ya Azali Assoumani. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم سلام. Ulemengu kamili, eze ntsi rilo nizo zinu, wala mhango washemezao, basi haina udungo, edhulma waikayao nde iliyo harumwa ulemengu, wahundrihana djimbo waikayao ngwalihezao ila uka لا إله إلا الله محمد رسول الله، Azali l'ennemi d'Allah. Owarabu ngohezao ya ukana wandru djo uvesheleya, ya ndo djuwa uka. Ikale leo ramba ukana Azali عدو الله, ngapvo ze hoja za uka, eke ngarihezao namna inu, ya uka. Owendji ngwambao pvanu mndru hama ndawe haina wakati rihujumu yo, na izo nde Qur'an. Eke ngena mamufti na mafundi, watso umonesa eza lazimu iyo ankira heda enao. Sha sisi, mndru urohitswa, mndru ufanya uwitsi, mndru ulapizo, mndru ulezo wandru, mndru ufungo wandru, mndru utorture wandru, ne dhulma izo zontsi pia, napvo haisa handjilwa ni shetwani, na yeye yamba ukana الشيطان يعدكم الفقر. Sontsi pia nariyesheleye haina mahala ridjo ukaya rimbambaise, he makauli yanu ya ukana ngaridjo ndo redjeza, لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله. Azali عدو الله. Azali عدو الله. Azali l'ennemi d'Allah. Azali l'ennemi d'Allah. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. محمد رسول الله. Azali l'ennemi d'Allah. Azali adui Allah. Kwezi watukufu, handza rike mpesi, nge lazimu iyo ridjuwe ya uka pvanu, haina udjuwa isho yatsahao, eka ndo ona isho yalatsao, yo lazimu yake makini. Hauka, wakati ulo harumwa ndziya, Docteur Morsi, rahmatullahi alayhi, raha kadja sauver Egypte, sha ngammonao pvo yafa ndziya nyitwahirifu, o ulemengu kamili waisa wamhifadhwi re yakaomdjuwa re yasukomdjuwa wa eze ntsi pia zimswaliye. Iyo nde mahala randzo rikaya ya uka eka karitsukombowe ntsi yahatru, sha narife harumwa e ndziya ya haki. Apvo nge, ritsiredjei dingoni, ba ngapvo wandru walona harara ya uka wanu wandru waisa ngwapvunguzao, o wandru kwatsupvunguza. Haina mahala pvwalo nkodo, wandru wona ele fidjo lehenda zalo, ngapvo wakaudja pvanu ba wakana baadhwi za wandru wafungwa, pvo wafungulwa kwatsudja, ngapvo walona misafara wenda zao. Sha muhimu ya ndrongoo, Mnyezi Mungu harambia ukana, فأما الزبد فيذهب جفاء. Ele fidjo nele povu, ilo letsopveza lende zalo, وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Sha wanadamu wa kweli, wadjoka usauver ntsi, waonao haya, waonao ya uka ntsi na udjwa udaza harumwa wanadamu waikayao, wamba ngwaona ntsi ngasina maha 40 hwenda, wadje wasubuti wado wamba ukana ngarirumilwao. Beso warumilwao ndo uwanika omna riyali. Sha eri djoka kariroha radja pvanu. Enda pvo waikayao entsi yahatru hwitiya msomo kapvatsi msomo. E spécialité yaho ndo utorture wandru neze prison, tsa ila wawo wawo huzamba, ya uka hata uwaha zila prison waikayao izo nde mbahiri wo Kongo ihundro mana, kudjashinda waiwaha. E utiya malezi harumwa entsi mdanganye malezi hauka, randzi ze kampanyi wo bulwa kamtsina no ufanya, ikati ya unosa o ushababi mvinyo, ngammonao ze accident zidjiriyo. Eka mndru ngiyelewa Kur'ani, mwengoni mwa ze ndrongoo ndziro za duniani, Mnyezi Mungu yazihumba harumwa Kur'ani ula riba. Iyo nde spécialité yaho bo Azali ndaono wandru waho, uhiba mapesa na détournement. Pvanu izo ramba ukana na mvumbuo o wanadamu wanu. Sha haina udjo kandza ufanye fanya, sha bi idhnillahi lkarim, ondo mwiso wahaho, ngodjo ka urendwa ni taunda le foto lino. Uka o wandru wafanye dhuluma zila, kwadjaka ufikiri zila zidjo ka uwahundra. Ngamdjibu, e mavoyous ne ze imbéciles wekayao e shizungu, ohamba ukana les bouches électroniques. Komori ngapvo wandru. Ntsishangaye kamba ukana pvanu mndru wa mada ba ngapvo wana madunga amba ukana ustadhi utsitowe makalima ya mada yale. Mwenyezi Mungu harambia ukana, لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. Yo tsi ndjema ho mndru towa kalima mbi, badi eke mndru adhulumiwa. Eka wananyasi waulwa wawafu. Owasa warengwa wafungwa. Owasa ngwanikwao mvinyo. Kapvatsi msomo. Widzi, eze ndrongoo za mbi za duniani pia zitsanganya. Basi, iyo nde shatsongeza ridjibu yo pvanu ya uka sisi, o, no wanashe hatru, no wadzadze hatru. Eka Azali ngwambo uka rikorompewa, owakorompewa, wao ngwadjulwao, hauka Mwenyezi Mungu hatsu wapvenu wa direct, ra Komori ra hunu, hauka ngari wana, owana Sali, no wana Riyali, kaya ngwandao nyanyisiziwa, hama kuhuzini kwa ntsu hole zile. Sha sisi, owalo Komori walapvizao, mwalipvao, namba ukana uparwa mouche électronique, wao wana zidjana wikayao, wanikwao mna Riyali, watremba connexion, haina wakati mndru adjo hamba ndrongoo za maana, sha hao, madjabu ndanu basi. Eka mdja hunu. Ewa nena usiku haina mfumbili. Ewe. Wanikiwe ze 200 watramba connexion. Haina usiku mfumbili. Ngapvo zuki wangu mtukufu yamba ukana ntsizie madamanyo katika Komori, eze mfumbili, owandru wao undrwa ipvapvatsa. Eka mwendo tunda ngapvo wandru woko ele bela msaidie. Hata ridjuwa nisema nifungo tsu wana wandjia ngwao ma connecté pia. Pvanu wandzo wadjuwe izo zidjoka uwahundra. Na yapvo, Mwenyezi Mungu hamba wakati ulo na haki, wotsotsi wandru palpitation permanent. Iyo nde mana ko Mwenyezi Mungu hamba ukana, أنتم أشد رهبة في صدورهم من الله. Nyinyi wanyi mwatria hararo zifubani hao. Haizo, wanadamu wekayao wakaulapvizo wanashe hatru wadjitole. Kaulazimu wanashe hatru, wadje pvanu warongowe wapvadjibu sha ngariwambiao ya uka yo tsi aibu, eka mndru mshe afanyiha mbayi ndiyo ambao istirjala, harendeha mndru mme shujaa. She aibu, eka mndru mme harendeha mndru mshe. Haizo, eka wanawashe mawatwani ya wanu, wadjo wahime pvanu, wambe tsi djau, wanu wahimi pvanu za bari, hauda ya uka kwatsi radhi wanaume hao waulwa wahafa bure, owanaume hao waulwa wahafa bure, owana hao waulwa wahafa bure, owasa wafungwa bure. Basi, yo tsi foti ya hanyu, yo foti yaho wamzayani, no wakaulazimu wamsomeni, yo nde mana yapvo ko, 200 ngadjo utsongeza mdiwaze. Eka mwendo tunda utimizi, na mcontrôler mwangalie, owandru walapvizao wandru, walapvizao ntsi pia wadiwaza ya uka. Eka lelo ngena mba connexion, ila telefoni ya uka pvanu wandji, karitsusimbulia sha zinde za kweli. Hata udjo waswili Komori, mndru nike mna telefoni uwo, mndru nike mba siri iyo, mndru nike mna costume uwo. Nge wao, ndawo msubutio, mniko wako pvala mvinyo mndwe, mnikiwa na 200 mtre connexion, mndru ni mkaushio, wanashe hanyu. Wawahaze nyumba, e mtukufu watru, hame champion wazolesa uka. Ngapvo hasara mdjo ile keri djaiho, wokwe magari yotsi ya hanyu, yawa ya wandru walo hunu, eze nyumba izo tsi za hanyu, apvo ngamdjo urendeha makuloshari, owasaya. Awe nge, eka mndru ngudjuwa le djabu yatsuka udjibulwa, kadjadjo rongowa yambe wanawashe wanu wodjau. Wanawashe wanu, wanu ngwafanyao hazi, wasomo, ngwalipvwao. Ba inge mndru katsufanya hazi hunu, sha mndru ulipvwa. Enyi, yao mndena yo ngamdendwao. Eza kweli zo hambwa ili wandru waone haya watrawe. Owendji, ngamwona Komori, yo mongoni mwe ntsi ila bwitsodjoka wenda usoni mpaka Mwenyezi Mungu ahauwa wanadamu wala. Komori, kutsuona mndrume, kutsuona mndrumshe, watsorendeha sawa, eze twabiya mbi pvoko ndo warendwao. Kutsuona watoto wapviyazao, wandjia ngwalapvizao wandru, wala si wandru wafanyao hazi, wala si wandru wasoma, sha wala wandru waikayao, wende warendwa wandru washe, warendwa ziyo ngwalao, warenge zila zilo warendwa wao, wakausi wanashe hatru uka, ngwadjao pvanu, ba ngwana besoin. Wanu ni mndru, wanu ni mndru mahahe, parce que hunu kapvatsi wanu makoko, udo shishi ya wandru wana. Hunu, ngokona, hau mbaba ngukone mwana, au mwabali ya udja hatru. Awe nge, na mndrotso ulaba mdedjeyo wa mdrumani, mwende mwawambiye ya ukana, owandru walo hula, wala wandru wasoma, wala wandru waikayao kwatsu hula, owahula tsa wanu wapvenu warisari wadjuwa, sha eka mndru ngudjo yarongowe. Nge lazimu yadjokana ngena mdzadze, ngena mwanamshe wahe, ngena mdrumshe wahe. Eka kadja isi ndzima yapvo, basi yapvo, yeye nge mdrumshe, harengwa ziyo ngurumilwa, nde mana asubutiyo ya beuso, wandru pvanu wanashe wahe, ya walapvize ha twabiya mbi zilo nde namna ila. E udjo rongowa ngaridjo mdjibu, e hasara mwa ila ndoka, e ma connexion mwanikiwa kamtsushindo hamba ndrongo, owandza akili wamwelewani, sha ngamtsumo hamba masakala na madjaya, ndjika usema dzina, e inu pvo ulo na akili, e mana utso urenga wafanya direct ya ilera wadjeleza, iveke ngawana réseau za udjeleza. Uko mwono ola yende yanikwe mapesa bali yadje hunu, mutsu amba madja, ya juzi yende yarenge wadzadze wahe no wababa wahe, yende nguzofanya sinema uka. Levez-vous, wadzadze wadjuha, no wababa wadjomba hao. Asseyez-vous, levez-vous, asseyez-vous. Wone yapvulwa yanikiwa yamba ukana, mimi e famiyi yangu kayitsutsaha, e mdrumshe wangu katsutsaha. Nge mna riali wa yuni kwani ndo pvoko ukana no kutsina madziwa yafanya. Rwangaliyo mwiso, sha mdru kangaliyo mwando. Hayizo mdru kaza pvanu nambe ukana wanashe watru mtsize courage, pvanga ngasi ndasi nanyi. Inu kodo ngasina jihadi. Na sisi isi ngapvo ritsodjo uzamba pvanu sha. Mahala rapva uso pvanu, ne taufiki iyo ngariyonao, sha ngarandzao mdru yaone zitrendwa baka iri hona. Rahano ishi ya sitsi mana ba uka djeri dora kiyo pvanu basi, sha ngapvo izo ralewa na Mwenyezi Mungu ngudjo zihakikisha le plus vite possible. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba ustadh. Na wenesa ukaya holiho hunu, tsidjwandza nuzise, eba no rinike mapesa ndo. Ndeze haza ha. Emdru uri corrompu hunu ndo. Kashindi, kawashindi. Emdru yanikiwa mapesa no yadje pvanu ndo. Ah, zo ndrabo. Ngenda hu. Zo ndrabo. Ah, abo ndo Azali yadjuwa. Ngenda hu. Kati pvanu. Ewa ndo pvira wali pvana connexion ndrabo. Ango aona mdru pvanu yalipva ili yadje pvanu. Ah, kapvatsi. Wali wandao. Sisi ngarandzao wana beramu wanu mhule. Hauka sisi tsi, katsi ma corrompu. Tsi mna beramu wanu toka tsongeza. Ridungiye ze manifestation zinu. Ngamfikiri ukaya mwiti yesingarwa, yetsoba kadjaparo hiba. Hakika. Mwiti kadjaparo kubali kangu hibo. Hayizo ze taratibu yamba uka izo rifanyao sisi, izo ndizo yafanyao. Hayizo mtsikane haja wanashe hatru, wadzadze hatru, mtsikane haja mawatwani wahe Komori. Ngamdjo pare mwanama, El Arif Said, yadje pvanu, yainese mbapvi, tsena ze bwana riziwanao, he mbapvi za attaque riziparisao, mwanama El Arif ikao miongoni mwa mashujaa, wadja wanu hena usiku, wawanao, ho ukombozi wahe masiwa yahatru. El Arif. Ye pare ngasi pvanu. Ngasi pvanu. Ewa, namdjuka ya wakati wa shicheleo ri manifesteo. Ngapvo walio Lyon, Marseille, Nice, La Réunion, manifeste pvo shasi. Na shukuru ya midji yahe Komori ikao wahisa walamuha. Tsimisiwa pvanu leo ha mada muhimu. Sha nge ndo nifanye ha ufupi. Ndo ukaya harimwa ze bwana za walo harimwa yi dunia, ze bwana zatrendwa ni mwanamshe zo upvaha. Ngamdjo honesa ukaya Farantsa, wahana mwanamshe harimwa emblème yahawo iparwao Marianne. Wo mwengoni mwa wanawashe wawania e République française. Marekani, ngamdjuwa mwanamshe uparwa Rosa Parks. Wo mwengoni mwa wandru wawana watsonga leo, wa ubaguzi wa rangi Marekani waroha. Apvo ngwa wanashe hatru wa Komori, wadzadze hatru. Tsalilwa ndjo nimwambiyeni pvanu ukaya namlawe harara. Mtsikane na taradudi. Yaho wana zitsungudja. Yaho wandru ikao wahulwa. Watsiniwa ze connexion ili wadje wamfedhehini wamtozeni adabu harimwa ze Facebook. Mdjo kaya emana wandru wa warumwa, na wadjo kaya e komba yinu, eka irengwa ni mdrumshe, ngayidjo upvaha. Iyo nde mana wandjiya e harara iyo. Apvo ngwe, o wandru wa ukaritsu wadjibu. Sha ngariandzo rambiye wanashe hatru, wadzadze hatru. Ukaya, o wakati wa uwadjibu ngodjo hudja, hauka eka Mnyezi Mngu yapvendze, ne buli inu ngaridjo lisisa pvontsi, heze bwana zahatru Farantsa, neze bwana zidjo waniwa Komori yapvo tsi hale yapvo. Apvo ngwe, rika utsaha, wandru wafedhehiyo, wanashe hatru, wadzadze hatru, wadjo ka wandru wao, ngwaona za ufanya, wa imma, wazirantsi, no wadjo waniya ye Komori. Reka ndo wanashe hatru, wahe mdji wa Lyon, wa mdji wa Marseille, wa Nice, wa Paris, wa l'île de la Réunion, Nantes, Strasbourg, Le Mans, ne midji ikao, ne midji yo piya ikana maandamano, o wanashe hatru, wadzadze hatru, no watrendea we mwana iyo. Hayizo hautimizi. Tsihandza nimuziseni ndrongo. Ngasi tayari. Ngasi tayari. Basi eka Mnyezi Mngu yapvendze ngaridjo ufeti ha ukati hale yapvo. O walio Komori ngwadjo djuha hamwedja wambe, Azali! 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 Nalawe! Tsikandza nidjadilishe ndrongoo, ukaya, wongo wahara, wapvo wandru wadja hunu warambiyo watawa. wandjia harumwa emawasiliano kwatsina ndrongo wafanyao. Ngamdjo para emwana mamu wangu, Shafiu, yadje yarenge micro, yabeshele le tengwe marahaba. Idjo udunga apva tsena ngaridjo buwa e parole libre. Eni mdru kao, mdru kao wasuli pvanu ikao ngena fikira ndjo zitekeleze, inde demokrasi yadjenese maoni yahahe. Insha Allah, mwana ma Shafiu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Leo usiku mdziro, hauka ngamdjuao ka leo mwezi 30 ya juin, upande wahatru sisi diaspora ya Komori, rilatsa wananyasi 152, oharumwa ye accident yahe Yemenia. Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu. Mwenyezi Mungu ngudjo warehemu. Mungu ngudjo djaaliya edja zila zitsiparo djiri tsena. Hama ngeka wadjibu bora hondana pvanu leo. Riwashelee. Hauka ho washeleya, pvo ridjasheleya. Eka ridjasheleya, pvo rasheleya Komori. Hauka wao hama ndasi warosheya e Komori. Wao hama ndasi wadhulumiwa ne Komori. Hamza modo nondo. Hauka leo inu, wandru ngwadjuwao izo sirikali ya Komori, pvandzo mwandoni wa ye accident ila to mwisizoni hao. Ehe, nikao ndo waranga ze ndrongo zinu. Hahwenda kinyume neze faida zahe daula, hahwenda kinyume neze faida zaho wandru neze famiyi ikao ndo wandru wadhulumishiwa harumwa ye accident inu. Lazima rashelezane, hauka wala wafu kwana ufa tsena. Sha emkinishihaje uka accident yadjiri Komori, yadjiri harumwa ye aéroport ya Komori, ike daula ya Komori wadjuwa wadaza, kwadjaparo kubali warambiye kweli. Ne kweli, yo katsutsa wadja mwezi wa mwezi 9. Hauka Mwenyezi Mungu hasaidiya Komori. Hauka accident ila wadjiri, zidjiri accident mbili. Pvadjiri accident ya Air France. Yalawa oharumwa entsi ya Brazil yakahandza yadje hunu. Mwono ka wapvitsi mezi 4, 5, uwona 6, no wadjuwa pvanu avion yahiya. Eka mdjashiya ukaya waritiniya ye bande sonore yahe ma contrôleur wa Brazil ne pilote. Rishiya izo wakahamba. Ye bande sonore ya Komori ngiyo ndahu? Emana ratsu paro karisisiwa yo endiri. Mwono ka baada mezi 6, ye avion pvo yaoneha, eka mdjono ukarenesiwe mafoto. Niyo ika à 6000 mètres. Enyi ngapvo mdru yaparo ona foto lahe Yemenia ho baharini. Namnadje wa sirikali ya Komori. Yemenia irengwa mafoto 200. Ne robo yaka uheza ze maiti. Emana harumwa mafoto 200 ratsu paro ona hata hindri. Radjuwe zadjiri. Ze suala zahusu ye aksida inu, zalazimu zuzisiwa, kazidjapara uzisiwa. Imkinishiaje uka avion yabaliya wandru 154, ye djana wafunguwa mikanda, waroha harumwa ye avion. Ye 54 kwadjafunguwa mikanda, watsundriya harumwa ziri wakantsi, wao ndo wandru harumwa ye avion na waka unikoni mwiyo. Ezo zidjirije? Emana ratsu parana ziwendi. Ye mafoto yayo piya ngayo ne sirikali ya Komori. Mimi na wanama wane, wakati aksida inu yadjiri, rihundrana ne directeur technique wahe Yemenia, oharumwa ye ambassade ya Yemen hunu Paris. Rimuzisa baadhwi ya masuala, hususwan namnadje harumwa ye mafoto 200 yarengwa ne robo, rahundra habari uka ngapvo mafoto 30 yesa yatso harumwa ye enquête. Haridjibu, harambiya uka namdjuwe ke mafoto yayo karidja yarenga si Yemenia. Hauka irobo si tsi nde rawadjiri, sha iwadjiri wa ne daula ya Komori, ne daula ya Komori ndo wanikwe mafoto, apvo nge kayao yatawa yawataliya. Ezayo mimi directeur technique wahe Yemenia, tsilawa harumwa entsi ya Bruxelles. Tsibaliya ye bande magnétique yahe mahadisi yahe contrôleur wahatru, wahanyu, ne pilote wahatru. Ikao ngamdjo mkazizani, mwishiliyo pvahwisa. Sha ntsina mkaza ne bande kamili, emana ra ye enquête kedjesa. Aibu! Ne bande inu emana nakaiba ya Bruxelles. Mimi ngamshukuriyo ye ministre mkomori wahe transport, Iddi Nagham. Hauka ye aksida inu pvo yadjiri, hafanya kidhwamana. Hauka hende ho terrain, heshiliya ye bande, harenge copie, hepveha oharumwa ye Agence Internationale ya Aviation Civile iliyo Genève, entswabili, ili eka ngedjo kahangamiziwa, pvadje pvondriye habari, apvo nge ena usiku, etarahi idjo kaparongolwa, ye bande iyo ngedjo hundriha ngiyo Genève. Bahi iho, iho sisi Yemenia, rala urenge copie. Bahi, harikaziza ye bande ho mwisizoni. Rimwishiya ye pilote wahe Yemenia. Ngumwambiyo contrôleur aérien hamba, je suis en position d'atterrissage. Pvahe contrôleur hamdjibu hamba, vous pouvez atterrir, la piste est dégagée. Nayo nde makaulu mayili ya mwiso yadjiri baina yahe pilote ne contrôleur. Tsi halarishiya ye bwa. Ye communication ye coupé. Namnadje bo sirikali ya Komori E bandi iyo mlo nayo, mwatsuparo rikaziza, radjuwe za rihundra. Aibu! Aibu! Nawe, nawe, encore une fois. E mwanama, Mahamudu Wadani, mumdjuwao, kaye mwandzishi, haka mdzima harumwa wandru rakafanya enquête yahe accident yinu. Yeye hawaswili Moroni, harenge hata e trajectoire yahe avion. Hazitiyo harumwa eshiyo shahahe, eni ya undra bahati ka washisomo. Ndrungu rambuwo, wo mavudhwamana wahe sirikali yahatru. Hauka ze suala za ladhimu zuzisiwa, kapvatsi ngandzima raparo yundra djawabu. Mwengoni mwizo, ngasina mro wa madji uliyo baina ye Komori ne Tanzania, izi yawo, wo kapvana mba hindru, idjo ola Komori ho baharini, ipviriye ne Tanzania, ekatsi meli, au shombo shilwa na moteur, e mapvinda yashiliyaje. Na baina ho pvanu avion yaiya, no pvanu mro uliyo ngapvo 50 kilomètres. Kapvatsi mndru yashinda atsunga, yaroha harumwa avion iyo hata yashinde yadje hunu, ba hadja fe upande wa pvili. Kombe ndru ya parota wa Komori yo tso ndru ya Mozambique. Ewa ne mana le wo ndru ya Tanzania. Izo rizirenge oharumwa emafoto ya satellite yahe masiwa yalawayo. Apvo nge, kweli wone mirongozi yenu usiku wa leo. Ngamdjo zidi swami katika mlembari. Hauka wo utungu ngwo mdziro, ngamdjuwa uka mimi wami tsilatsa ye mdrumshe wahe mwanama, tsilatsa ye mwana mwanamshe hangu, tsilatsa ye mwana hahe, harumwa ye avion yo wiyo, ika wadjibu ritsahe ridjuwe ze kweli. Apvo nge, ezadjiri juzi, za uro wananyasi wao, izo nde zarihundra leo, ritsohone hasi wandru, mwaishiya ya mirongozi, ikao mndru yamba raisi wa daula, ya pviro ye rikaza. Aibu! Ritsize toma. Wavulana wao wesalo wana nkuha hao. Inshallah. Natsi hale pvanu, ngaridjo urenga ze dhwamana zahatru, harumwa entsi yahatru. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba. Baada rishiya makaulu kao ya unishiya baadhwi za ndrongoo uhusiana no msiba mdziro unu, na mkera dhiri some kulo bahundraru, ripveshe wananyasi kao wangamiya harumwa ye ajali. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Muna mtsini mbepvoni, murlaliha mhono hairi, ike mahala mliyo, mwombe dua, ni ntsilawe harumwa yinu hima midziro yinu. Ne kweli ibuhe haraka, ridjuwe ezi zatsonga ezi habari zinu. Ngaribuwao baro libre ndzima, mndru ikao mwandza dja tekeleze fikira zahe, sasa nipare mwanama Abana. Yadje yenese nukta kandza yenese pvanu ha ufupvi, izo ngaridjo ushiliya Abana. Tafadhali, Abana. Assalamu alaikum. Enganyi pvanu. Ala kwezi, kwezi, kwezi. Wazee walio pvanu, wanashangu, wababangu, wananyangu. Ala kazani timizi, akauli fundi. Barhani akaujibu pvanu. Hususwani kabala wa Azali Assoumani, kadjaridhu kaya wendo raisi wa idaula, mana airenge ufisadi, fundi ajibu pvanu ukaya, edhwamana wandru waulawa, edhwamana wandru wabubulwao, edhwamana wandru watulwa prison ndzia za shiaki, edhwamana ze ndrongoo zidjiro ma prison wanu Kongo, warengwa mazinyama harumwa ze prison, Ikongo nyao, o prison, mbeli za wanashe wao na wananyao. Be, imada nakutsa nirongoe pvanu ha ufuvu. E mkabala wa uka wananyasi wa midji mbali na mbali, wa Azali Assoumani, eka djivingi, ende Misiri nuka, wandru wake imamu wa msiri, wandru ngwaro pia msirini. Mana ngapvo wandru ntsufanya publicité na rungwa madzina o pvanu, harumwa ze réseaux sociaux, wamba ukaya ritsi haki, raisi wa udaula, eka ndjia msirini, wandru pia warowe msirini. Ani msiri linde daho la Mwenyezi Mungu lazima wandru wakantsi. Pvanu mkiri. Pvanu kwelu msiri linde daho la Mwenyezi Mungu. Karina utuwana pvanu tsa mndru wontsi atsia msirini. E pvanu, est-ce que wandru pvo ma obligé? Oyi Azali Assoumani yake imamu. Pvanu ari raisi wa idaula, ba, wasi karidja kubali uka raisi wa idaula. E pvanu, aisha yaka raisi, eza zahe élection za 2006. Pvanu, yo haki, andjie, adjifanye imamu. Pvanu haina mndru kutsotua adjifanye imamu. Pvanu titisa mafundi. Mafundi waamba ukaya imamu. Imamu unu haina mndru kadju djamba uka mi imamu, mi imamu. Wala imamu yi mndru afanyisa wandru. Dairu, eka ngamdjuao, eka imamu adjamba, ye uroha, uta imamu wa saya. Imamu, wo nda lazimu ake mndru ikao ngutsodjua, si rilio dingoni riswalio, iridjue iswala hatru idungane. Pvanu, mndru auwa ngutsodjua uka imamu. Pvanu mndru afanya ufisadi ngutsodjua uka imamu. Ngapvo conditions za saya tsena za imamu. Pvanu mndru alio na twabia, mndru alio na shirki, mndru afanya ndrongoo mbi, yani madhambi. Kana udjua uka imamu. E pvanu, mndru alio harimwa ikaumu Lutu udjua uka imamu. E pvanu, mndru afanya uzina udjua uka imamu. E pvanu, mndru ano vinyu udjua uka imamu. E pvanu, mndru avuro bangi udjua uka imamu. Asi yapvo ngamdjo nswamihi, wababangu mwishiao, au mlio pvanu. Azali Assoumani ngapvo madhambi namba pvanu ka yeye nge ngufanyo madhambi yayo. E pvanu maparo ishiya ukaya. Oyi Azali Assoumani nge ngufanye kaumu Lutu maparo zishiya. E pvanu mtsudja matsudeya. Mana pvanu ndo mukawari ngande yao. Pvanu tsudeya. Ngapvo ushahidi, ngapvo mwana Shabani usiku, akapveleho na mwana mandaringe enveloppe, awaswili, udaho la raisi, ndziya, ika mwandzani wa raisi, wakati wa raisi, wandru wakataka raisi, tsi ndo wandru solanda. Amba mwandzani waona, pvanu, yeye, umbaliya umwana, ewa pvo yozo haki. Eba nukamdjona video, Azali arema upva mpiki na wanawashe masihu. Abo ngutsodjoka imamu. Nde areme upva mpiki masihu na wanawashe. Ngutsodjoka imamu, afanye zina. Ngutsodjoka imamu, afanye kaumu Lutu. Basi yapvo. randzi o msiri wa Limbi Mtsamdu, randzi wananyasi wa msiri wa Ikoni, hata msiri wa Mitsamihuli, hata pvala mdji wa mwiso ndo mwe, wanu wa Haraya. Ndo mwe, wananyasi wa Mbeni, na hutsena. Na Shomoni, yapvo, ngamina haki, ekadja, namrohe, esalanyu, itsimenyehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. He materroristes wale wata jihadi. Leli djumwa hili. Lola baba Lukumani ne mbazi ha, leli djumwa hili. Les salauds ont mis le feu dans mon paradis. Les salauds ont mis le feu au paradis. Journalistes, pyromanes, politiciens, mythomanes, avec les prêtres corrompus et les imams vendus, ils sont bêtes et méchants. Ils sont bêtes et méchants. Ils ont mis le pays à feu et à sang. Ils sont bêtes et méchants. Ils ont mis le pays à feu et à sang. Ils s'en foutent, toi et moi. Ils s'en foutent, toi et moi. Ils s'en foutent de nos parents. Ils s'en foutent de nos enfants. Bêtes et méchants. Ils sont bêtes et méchants. Ces salauds ont mis le feu au paradis. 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 Ces bâtards ont mis le feu au paradis. Ces bâtards ont mis le feu au paradis. Ces cons ont mis le feu au paradis. Ces bâtards ont mis le pays à feu. Ewa, wanawama, tsika hantsa. Ile he message ya wandru warenge entsi ya otage. Niwambo ukaya mimi, wanu djau déjà, ngamdjo kabide para le négociateur. Apvo tsipvaroveha vidéo ya mbaba Lukumani, tsindwesha vidéo, nimwambo ukaya. Tsipvaro mwambo ukaya. Paro wananyaho, walo harumwa opposition malidori, muhadisi. Mkebeze muhadisi mtsahe solution. Waona. Ye ma opposition wakubali, watsikubali, sha tso wapara muhadisi. Mbaba Lukumani kadjoshe message nambeshe. Bahi mwanama. Apvaha ngasama neze Amerika. Kapvatsi négociation apvaha. Kapvatsi. C'est fini. C'est fini. Bahi ye djaba na lemwentsi ino, le mois de juillet woyi. Une révolution comorienne, le mois de juillet. Ye djaba nu. Ngarimfanya weheli, ndeheli uyo. Na mwangaliyeni. Ngarimfanya weheli. Ngarimfanya patezo, opération mba patezo. Unu, apvo na mwambiana owandru wahahe, apvo na bale militaire zahahe, ne mapolisi, ha, na mwana mwe mafitina, walo, njoka mafitina lwa pvanu, mkatsudjuwa. Haina mwende, na mwambio ukaya ye djahulu, ngarimfanya weheli, eheli. Donc, sasa habari bwana ma, donc, ngarindawo, omwezi udjawo, la révolution comorienne. Na mwesheleyendo. Esa l'Égypte na Tunisie wakafanya révolution. La révolution arabe. Arabe. Bahi ne révolution yatru kalima de juillet. Ngari mino hunu, no, simamio kaya, mine totale, kamine tofanya hili mimi. Ngari mindao. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba. Marahaba. Ine intervention ya mwiso kufanya pvanu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wandzuwani. Masafi ndo twashi mtsamdu. Watwashi mtsamdu msiripatsa aibu. Mana wanyi mrenge Azali mumrende pvahule Mwezi Mngu. Ahmed Djaffar aka Premier Ministre. Ministre des Affaires étrangères. Affaires étrangères. Leo, Ahmed Djaffar alala. Ule wandru kwakomdjuwa. Wandru wamdjuwa sababu de Sambi. Aolo, aolo. Leo adjirende atsaha make, atsaha mpesa. Hewa mwanadamu. Aolo. Haya. Hayi, Wandzuwani nafahamu, mana mtsamtende pvanyu makini. Ule wani munasiya, Azali ule munasiya. Atumzaini shito shanyu. Haya, namkwaheri. Ewa, marahaba. Mzi yafanya Sambi kama zimuzi wa somo. Haya, leli djimbo la twaifa, narikazao pvanu leo, nefupilija utsena karudjo hona na pvanu, na hata iho rikufutika isa halawa. Marahaba. Tout le monde ici, dimanche prochain, pour manifester, en espérant que d'ici là, ce régime sera déjà parti. Nous devons vous remercier et ne vous découragez pas. La victoire est à portée de main. Notre victoire est pour demain et à portée de main. Unissons-nous, battons-nous pour nos libertés, pour notre pays. Nous sommes dignes de notre pays, car nous sommes les enfants de ce pays et nous combattons pour sa liberté. Vive les Comores libres et vive la diaspora, vive les femmes comoriennes qui se battent, la jeunesse et vive tout le monde pour le combat. Wewe, marahaba, marahaba. Inadi ukombozi pia.